Ақыҭанхамҩаҿ ааԥын иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп, аха ҳара еилаҳкаауан адгьыл зларҵәаӷәо атракторқәа рхыԥхьаӡареи рҭагылазаашьеи зеиԥшроу. 84 тракторк ауп ацәаӷәара зылшо, раион цыԥхьаӡа, араион иаҳа иахьдуу Очамчыра, Гәдоуҭа уаҟа ирацәаны иаҳа тракторқәа ауп, егьырҭ араионқәагьы, Гал араион 15 тракторк иацны иҟоуп, Гәылрыԥшь араион иҟоуп, убас раион цыԥхьаӡа. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿ заа ишьақәдыргылахьеит араионқәа рҿы иҟоу атракторқәа аусура иахьынӡазыхиоу. Очамчыреи Тҟәарчали Гали рыда ҳахысны рҭагылазаашьа ҳахәаԥшуеит. Гагра араион имаҷуп имоу атракторқәа, аха даара ибзианы дазнеит, иара убраҵәҟьагьы еиҿикааит идууам аклассқәа, абарҭ атрактористцәа зыҟазҵо. Аминистр убасгьы иҳәеит атракторқәа рхархәаразы ахәԥса шшәатәу. Абарҭ атракторқәа зегьы дара рхатәы харџь, дара рхатә харџь ҟаҵаны, аҳәынҭқар иҟынтәи аԥара рмоуӡакәа, дара рымчала хаз расчет ҳәаны иҟоуп. Улахәыф иара ишәароуп, абылтәы ааихәароуп, ахьшьтәы ааихәароуп, нас абакрышкақәа џьара ак ԥжәазар ихала иҟаиҵароуп. Убри аамышьҭахь аналогқәа иқәу зегьы аҳәынҭқар иҿы ишәаны, нас ахашәалагьы иоуроуп. Иаҳҳәозар, Аҟәа араион иатәу атракторқәа гектарк адгьыл ацәаӷәаразы ирызшәатәуп 2500 мааҭ. Ари аҩыза ахәԥса шьақәнарӷәӷәеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Амаиак Кьесиан напхгара азиуеит Аҟәа араион иаҵанакуа атрактортә парк. Иара иажәақәа рыла, атракторқәа ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, лассы-лассы ибжьысуагьы еиҭашьақәдыргылоит, ирызхоит атракторқәа зырныҟәогьы. Убас ауп егьырҭ араионқәа рҿгьы аҭагылазаашьа шыҟоу. Уажәы ихадоу, иахьа-уаҵәы ҳәа ҳамԥшыкәа, иахьа иҳалшаша, нас ҳәа ахымгара ауп. Ааԥын зшьапқәа еиқәыршәны итәоу ҭагалан чаӷьак иоуран дыҟаӡам, убри азоуп уажәы аусурақәа зеиҿкаатәу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.